Firman Tuhan jadi renungenta pagi-pagi enda, 27 Januari 2023, ibuat i bas surat Kuan-kuanen 24 ayat 21 seh 22. Bagenda kata Dibata, "O anakku, erkemalangenlah man Tuhan, janah mehamatlah man raja. Ola ikut-ikutndu kalak ngelawan ia. Kalak si bage banci kap kernep i bas sengkemirep. Sabap labo perkara kitik kune Dibata ntah raja mereken cilaka." Seh jenda. Ya, jadi enda pe salah sada bagin kerna petuah lako persinget man banta guna banci nggeluh rikut sipayo sue ras pustaka, sue ras ajaran agama. Nah, i bas perikop enda kita ipersingeti guna erkemalangen man Tuhan, janah mehamat man raja. Ya. Ya, tentu, di erkemalangen ningen e, ya, di kita kalak Karo, maka lebih mudah memahamisa. Adi kune kita erkemalangen man sada-sada jelma, si malna maka patuh kita kerna kai si ikatakenna, kerna kai si inasehatkenna, itu tanda kalak si erkemalangen. Ya. Bage pe, ya, mehamat, ya, seri saja kita mehamat kalimbubu, kemalangen man kalimbubu. Itu kata-kata pedah telah si ipesehkenna, enda sada hal si meherga, janah patut jadi guna sidalinken. Nah, tentu adi erkemalangen man Tuhan ningen e, ya tentu ngikutken kerna pengajarenna. Nah, tentu labo sieteh kai si man ikutenken adi la ka sieteh pengajaren si iajarken Dibata. Nah, enda kam maka perlu kal kita rusur ngoge kata Dibata, megiken kata Dibata i bas paksa-paksa tertentu. Subuk i bas kebaktin Minggu, PA-PA, nah, terlebih, ya, pengogen kata Dibata secara pribadi, atau mungkin juga dalam bentuk KTB, ya, kelompok tumbuh bersama, gelah arah si tuhu-tuhu mbagas kal pengertinta kerna undang-undang Tuhan, ya, seperti apa tu ka, BGA, ya, BGA. BGA, apa itu BGA? Baca gali Alkitab, ya. Ya, baca gali Alkitab. Nah, piga-piga gereja enggo imake si, janah, ya, nina, ya, cukup bertumbuh, ya, bertumbuh. Salah sada kilometer 8, ya. Dan di kilometer 8 juga itu tim doa Moderamen, ya. Tim doa Moderamen itu orang-orang yang bertumbuh dari kelompok-kelompok tumbuh bersama tadi, tapi namanya bukan itu, ya, dibuat mereka namanya yang lebih bagus lagi, apa, pelajaran kekristenan, pengajaran dasar kekristenan kalau nggak salah, ya. Itu. Nah, karena erkemalangen man Tuhan ningen e, ya pastilah punya hubungan. Kalau nggak punya hubungan kedekatan, ya mana mungkin kita bisa erkemalangen. Orang yang erkemalangen itu di samping memang ada, ya, di samping kenal juga ada hubungan, hubungan yang kedekatan. Kalau keluarga, tentu hubungan dalam lingkup familial keluarga, ya. Biasana, ya, kategori kalimbubu. Nah, enda menjadi pala-pala kita i bas, ya, perdalan kegeluhenta lah. Mulai dari kita menjadi kalak Kristen, seh nata akhir hidupta. Bagaimana kita mempertahankan hubungan ras Dibata dengan tetap mencidahken kalak si erkemalangen. Nah, bage pe man raja, pemerintah. Nah, enda pe adi siidah media sosial, mbue kal orang-orang yang menantang, ya, pemerintahan si lit, subuk pemerintahan secara organisasi, bage pe secara personal. Man presiden, mungkin gubernur, mungkin wali kota, ya, dengan berbagai cara mencidahken ketidaksetujuan gitu ya, ataupun tidak menunjukkan tidak hormat, tidak menghormatin i bas erbage-bage alasan. Nah, tentu enda jadi pertenget man banta kita selaku kalak Kristen, sebab Pustaka Si Badia ngatakenca, "Mehamatlah man raja." Mehamatlah man raja. Ya, kita negara Indonesia, negara hukum, ya, haruskah kita tahu hukum yang ada di Indonesia, ula kari terjadi proses hukum, labo sieteh hukum kita, itu tidak patut juga. Nah, hal yang sederhana mungkin, misalnya, ya, dalam membangun, mendirikan bangunan, ya, harus ada izin. Ula kari rumah jemaat GBKP Darussalam iruntuhken pemerintah, erteken la lit izinna ninta. Nah, itu menunjukkan tidak la mehamat man pemerintah. Nah, bage ka pe soal pajak, nah, bayar pajak lah. Ya, sekarang ini banyak kali kendaraan yang tidak bayar pajak ini, sehingga pemerintah bolak-balik memberikan kesempatan pemutihan gitu ya. Nah, itu sebetulnya menunjukkan banyaknya masyarakat yang tidak bayar pajak, tidak tertib pajak itu ya. Bage pe erlalu lintas, gitu ya. Mbue gundari manusia tidak sabar lagi, gitu ya, sehingga lampu merah pun diterobos. Nah, padahal sebetulnya harus imaknai, gitu ya. Lampu merah itu meminta orang untuk bersabar. Nah, bersabar untuk tujuan ketertiban, nah, ketertiban dan keamanan. Nah, itu kan positif. Bagelah kita rukur i bas kita mentasi lampu merah. Kita diminta suatu sedikit kesabaran untuk menunjang ketertiban. Ya, tentu ketertiban berlalu lintas. Di samping si e tentu menghindarin kecelakaan. Ya, walau pe tertib pe kita bukan berarti ada jaminan tidak ada kecelakaan, sebab mbue pengendara itu, ya, yang tidak tertib, ugal-ugalan, mungkin udah pengaruh obat dan lain sebagainya, sehingga enda pe harus kita metenget, megermet, harus hati-hati. Nah, jadi enda jadi renungenta, Pustaka Si Badia i bas teks yang lain cukup mbue ituriken karena mehamat man pemerintah. Yesus pe pernah mengajar man jelma si nterem, khususna murid, karena ngalar pajak. Maka bagin pemerintah, bagin Kaisar, berekenlah man Kaisar. Nah, itu berbicara tentang pajak si wajib ibereken. Nah, jadilah kita jemaat-jemaat si patuh man pemerintah, jemaat-jemaat si patuh dengan erkemalangen man Tuhan. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, terlebih si makekenca i bas tengah kegeluhenna tep-tep wari. Haleluya. Amin.